Mo a tini twimani rom tumani, tamo khe gagor a, a kaham kaham. Hwnkhe o a borok phalna tukha oro gagor a kaham kaham. Norok nai naikhe mwtwi a rok khub nukna da twimani obo yak bai kopromwi twi phaimani. Hwnkhe naimano o a tabuk kwthang ko khuak khuak wnglai tongo. Nai naibaigadi. Nwng mo ano bahai khe rom kha? Yak bai no rombo da kotor. Oh, yak bai. Bo jaga thang rom? Mo khai twima o thangwi ma romwi se. Oh. Twi kwbang da? Twi bolte sak kusung charok sugo. Twi kusung charok. Ga jaga no habwi, habwi, habwi ma romwi sa. Oh, acha. Tao lengma gwnwi sa kapsa nai ma sugo. Acha. Lockdown o haini income kaham nong da asa khayo. Motamoti kaham nong da. Tei mo tabuk mono tabuk kg bwswk phalnai? Mo kg hwnkhe 400 taka se. Acha, acha. Omno. Hambai. Ang lo rang budo de nango. Tongo, sari sari. Kisa tongkho. Nimo mangso bwswk phal? 200 bai 100. 200 bai 100. Bwtwi sabo, bomo khe 100. Number khai 100 ta. Sakade. Rang kuri bank. Rang kuri rang bai thaman bang. Acha. Muya si kwbang bole. Kok panagre. Nwng mo muya no tangwi chanai? Tangwi chanai, ong chanai. Chawa ta, chapro. Ta khelap mani bo system o khelap to. Oh. Abo lang khailiya. Acha, kakai, tabuk. Hingke tabuk ang video kaisa muya kaham kaham hinwi ani buaijwk rokno video khaimani ani buaijwk tangwi rikha.